Governu rejista hela katak komunidade iha aldeia 100 resin mak seidauk asesu ba eletrisidade. Ministru Obras Públikas Samuel Marçal hateten, governu liuhusi tékniku Empreza Eletrisidade Timor-Leste sei instala eletrisidade ba komunidade aldeia 100 resin iha territóriu laran ne'ebé to'o agora seidauk asesu ba eletrisidade. Governante ne'e informa, antes ne'e, governu instala ona liña eletrisidade ba komunidade iha nivel suku to'o aldeia balu, hela de'it aldeia 100 resin mak seidauk asesu ba eletrisidade. Sidade ita halo tama mai ne'e sei iha nivel de suku kuaze sei iha 18%. Tinan hira nia laran ne'e ita konsege konklui ona, iha nivel de suku konklui hotu ona. Iha uitoan de'it ona ba atu ba inaugura de'it. Sei falta iha 183, 183, 173 karik, kalau la sala, aldeias maka ita seidauk instala eletrisidade. Maibé, ha'u espera katak iha 2026 nian ne'e ita tenta para bele halo tenderizasaun dala ida de'it. Ita halo ba pakote, tanba aldeia balu ki'ik-ki'ik, ita halo pakote rua tolu, rua tolu bele hamutuk. Iha 82 pakotes ne'ebé ke ita bele espera katak iha 2026 ne'e bele realiza dala ida de'it, 2027 ita bele dehan konklui ona iha nivel de aldeias. Maibé ita hotu hatene katak iha, kuandu ita bá foho ne'e, iha aldeias balu, uma dook-dook malu ne'e, ita labele uza eletrisidade. Parese ke ita bele kompleta sira ho solar panel. Tuir planu, tinan oin, governu sei loke konkursu públiku, nune'e kompañia ne'ebé manán bele implementa ona projetu dada liña eletrisidade ba aldeia 100 resin ne'e. Abraão Amaral, Denis Melo, GMN.